Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja cómbar, 16 tarík Dhisembor 2019. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foila cúrut sai aijjar Ar Vision foila hissár hóboror surhi ókkol. Lorair nam di am Ruáingga ókkolóre cíkar gorá barái félaiyé Uttor Arkanot. Ruáinggar mosola hál goríbolla Briticor Praim Ministarottú modot sar Bangladecor Praim Ministar Cék Hasinai. Ruáinggar jenosaidor bagi Aung San Suu Kyir fothú lamai félaiyé Amerikar Muri Midel Eskulor hólottú. Sitizenshifor naforoti bil fas gorí baade Indiyat asé dé Ruáingga ókkolór hálot. Hóboror húlasa. Bormar naforoti fosón militari oinno átiyar wala fous ókkol loi dua atongwadi Buddhis ókkol mili Arkanor Ruáingga ókkolóre jenosaid gorí házar házar Ruáingga ókkolóre Arkanot cóhid gorí félai lak lak Ruáingga ókkolóre bolazuri Bangladec fargarái di Uttor Arkanot hoyek lak Ruáingga ókkol asé dé híinoré hókumot adde mokátiya dóijje dé dhaáiyor maramarit dunú dhaáiye cíkar banai Ruáingga ókkolór malsamana loi dua janor luksani ókkol gorát roiyé. Uttor Arkanor Busidongor nisor hissát turamura Ruáingga ókkol asé dé fara híinor dháke dhuke mokátiya dóijje dé dhaái adde militarir mazé larái soledde híine elakar Ruáingga ókkolóre lorasora goittó nodedde híinor fúañti fúañti militari ókkolór dhoóñr átiyar fori bicí Ruáingga ókkol mara gáil óiye dé héndilla gódduar loi dua oinno malsamana ókkol luksan óat asé. Gelde cónibar din biínna 8:30 baze Busidongor nisor hissát asé dé Sangudhaingor Sansebrom farat militarir dhoóñr átiyar fori Ruáinggar gódduyan furi sái óizai goru gat gulir gula fori zohóm faiye buli Busidongottú hoiyé. Ruáinggar farare nicána banai Mok adde militari ókkole larái goredde híinot dhoóñr átiyar ókkol Ruáinggar farat foredde híanolla farat Ruáingga ókkol táki nofari oinno mikká zai tágoi foror buli Busidongottú hoiyé. Sansebrom farat militari ókkole dhoóñr átiyar mari Ruáinggar gódduyan fura di félaiyé dé híin óiye dé Moktul Husen adde híbar bái Abdur Rahámanor gór buli hoiyé. Ar gorur gat guli gula fori gáil óiye dé híbayó tarár guru buli hoiyé. Híyar baade gelde hailla házinna 5:30 baze Sindongor Macfarar bazaror dháke Asimbit oin dóri Monir Ahámmodor górot tin femili táke dé héndilla dhoóñr gór ekkán furi giyégoi buliyó Busidongottú hoiyé. Bormar militari adde NLD hókumotor jenosaidor zoriya Arkanor otoni koum Ruáingga ókkolóttu mojburi Bangladecót sáhara luwa foijjé dé lak lak Ruáingga ókkolóre izzot hefazotir sáte wafes Arkanot defeçáibolla Bangladecór hókumote lagatar mehénnot gorát roiyé dé hé silsilat Ruáinggar mosola hál goríbolla Bangladecór Praim Ministare Briticor hókumotottú modot sar. Gelde háftat Briticot Praim Ministaror bút óiye dé híbat Konzarvetiv Partir Boris Johnson bútot ziti baade Bangladecór Praim Ministar Cék Hasinaye Boris Johnsonoré mubarekbad dibar moukat Briticor nuwa hókumot loi mili ham gorí bolazuri Bangladecót fargarái diyé dé Ruáingga ókkolóre insáf dilai faribó dé torikar uore mehénnot gorí zaibolla aros goijjé. Bangladecór garor uore foijjé dé Ruáinggar mosola hál goríbolla Bangladecór hókumote Britic Praim Ministaror nizor cámil sar buli mubarekbad dedde thaimot Bangladecór Praim Ministar Cék Hasinaye hoiyé, Bormar hókumote Arkanor Ruáingga ókkolóre ódor bare ottisari goijjé dé híinor hísaf kitab lowa pakka gorá de Bangladecót sáhara luwa foijjé dé Ruáingga ókkolóre hók, izzot, hefazoti adde hámica Arkanot táki fare dé torika loi taráre tarár górot wafes foóñsai faribóu de hían dec-bidecí community adde UK r leadership loi mumkin buli yó Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinaye hoiyé. Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinaye Briticor Prime Minister ore mubarekbad diyé de ottót ehón Prime Minister boinné de Boris Johnson 2018t Foreign Minister accíl de thaimot Bangladecór Ruáingga kemp loi uddúa Arkanot sófor goijjíl de híinor hotá yó Prime Minister Sheikh Hasinaye yad gorí diyé. Bangladece Briticor nuwa hókumot loi mili ham gorí zaibar erada zahér gorí 2020t Bangladec azadi sóddar Sheikh Mujibur Rahmanor óiye de din banaibóu de híbat házir óibolla Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinaye Briticor Prime Minister Boris Johnson ore dawot diyé. Bormar military adde NLD hókumotor órottokar lidar ókkolor icára loi Arkanottú Ruáingga koum fúrai felaibar karuwa loi ektorfiya kúni hamala gorí 400or uore Ruáinggar fara furai di sái gorí felai 25,000 foijjonto Ruáingga ókkolore Arkanot cóhid gorí 18,000ttún aró bicí Ruáinggar maiyafuaindóre military ókkole zákua burai gorí ar hodún behusúr Ruáingga ókkolore noiya elzam loi ziyól maijjé de híin adde 1 milionottún aró bicí Bormar decóitta Ruáingga ókkolore bola zuri decóttu niyolai di dukkór zindigi gorá badde híinot cámil asé de hítarare bisaror tole aníbolla fura Bormar hélaf Gambiyar hókumote International Court of Justice, ICJ t jenosaidor moddima gorí gelde 10 taríkottú 12 tarík fán foóila fúnani hótom óiye. ICJ t jenosaid goróiya Bormar hókumotor fúnani soledde thaimot decót cánti adde adol kayem goríbolla mehénnot goijjíl de héndilla Nobel bokcíc faiyé de Aung San Suu Kyi ye Bormar military ókkolore hosúrittú basaibólla ICJ t foijjonto zai misá hotá ókkol hoói jenosaid goróiya military ókkolore basaibólla kucíc gorédde hían dec-bidecí somaje dekí Aung San Suu Kyi r uore guccá zahér goríbar fúañti fúañti Amerikar Muir Middle School or hólot 15 zon nami dami hásti ókkolor fothu thaikka accíl de héçe bútore Aung San Suu Kyi r fothu yó thaikka accíl. Aung San Suu Kyi naforot, misá hotá, hákikotore inkar adde jenosaid goróiya ókkolore sáñt dóiya hoói lokob di Muir Middle School or hólot 15 zon nami dami hásti ókkolor fothu accíl de híntu bútottu jenosaidor bagi Aung San Suu Kyi r fothu lamai félaiye buli eskulor torfóttu elan gorí hoiyé. Eskulor hólot nami dami hásti ókkolor fothu thaki rakkíl de híin sai fuaindór bútore jozbati foida óibolla fothu híin raikké de héçe bútore Aung San Suu Kyi r fothu raká nozaibóu hoói fothu lamai félaiye de buli Muir eskulor principal Miller e hoiyé. Aung San Suu Kyi Bormar hókumotor idarat boi baade híbar asól ciyára duniyair muúntu zahér ói híbare yar age dil de héndilla boóut bokcíc híbattú beizzoti gorí hári loiyé de asé. Musolman naforot goróiya Indiyar Modi hókumote Indiyat asé de rifuji ókkolor bútottu Musolman baade baki oinno dórmo manoiya rifuji ókkolore Indiyar decóitta banaibólla naforoti kanun uggúa banaiyé de híbar hélaf gelde hoiyek din dóri fura Indiyat házar házar maincé hórtal ókkol gorédde híbat boóut manúic mara giyé de asé. Modir BJP hókumote Indiyat Musolman abadi homai Hindur abadi baráibolla naforoti kanun fas goijjé de híanolla Musolman ókkol adde insaniyot asé de Hindu ókkole rastat lami zaga zaga hórtal ókkol gorér. Indiyar hókumote nuwa naforoti kanun fas goijjé de híba gollot buli hoói házar házar maincé zaga zaga hórtal ókkol gorédde buli yó hoiyé. Indiyat rifuji hísafe sáhara lowa foijjé de Musolman baade oinno dórmo manoiya ókkolore Indiyar citizenship dibolla naforoti bil fas gorí baade Indiyat asé de Ruáingga ókkol ocánti adde dhoñrot foijjé buli Indiyattu hoiyé. Ehón soledde hálot ókkolor babote aró murhai zanibólla Indiyat asé de Ruáinggar bái ekzone buzai diyé. Ji, assalamu alaikum warahmatullah. To current situation óilde añárar Indiar manúic beci dhoror bútore, dhoror mazé asé, hoilla dhoror hoilé. Indiar mazé dhoóñr dhoóñr tinnán mudda accíl, ziyán naki ekkán Jammu and Kashmir Article 370 ziyán accíl, yián. Dui nombor accíl de Babri Mosjid ar de Ram Mondir sombonde. Tin nombor añárar mudda ziyán accíl, Rohingya mudda. E tinnán mazé diyan already Indian government e already clear gorí félaiye, yiánore itara yián mazé kamiyab óiye. Last mudda ziyán asé, yián óilde añárar Rohingya. Rohingya inore deportation gora, ar entu India tu, India mazé tákito no dibar mudda óilde last san itarar. To añárar Indiar zin Rohingya refugee asé, inor bútore dhor diyan hona hoilé añárar ze hono prokare, ze hono somoi añárare deportation gorit fare itara. To añárar halot ehón dhoror bútore. Onor arekkán sual óilde, ziyán Citizenship Amendment Bill buli hoó, ziyán ere pass goijjé ehón, sorkaror mazé kep buli hoó diyé. To yiánor mazé onno other country ziyán, other religion ziyán asé, inore citizenship de, tuáñra musolman ókkol no der. Yiánor mazé tuáñra hoilla feel goró, hotá yián one sual goijjón. Yiánor mazé añára onno decor ziyán mane Muslim asé, ar e decor, añára ze decot así, e decor mazé ziyán Muslim asé, itara zilla feel goré, añára illa feel gorí, kintu añára feel iba dahái no fari, kiyólla hoilé añárar mojburi. Añára e decot así already, añárar ekkán mane itarar nozor asé, ziyán tinnán dhoóñr dhoóñr itarar faisalar mazé diyan already itara gorí félaiye, arekkán last añárar. To yiánor mazé ze hono somoi one ar diyan attach óiye, añárar hono itara sorkare ekkán dhoóñr hono faisala loibo né, ziyán loi buli añárare deport gora za. Illa ekkán faisala loibo buli añárattú yiánor uore dhor. Yiánor mazé añára illa ze hono ekkán mane media ókkol aiyóre bout media ókkole fusar goródde asé. Te añára itara illa juab di, zilla hoilla hoilé añára dec zodi azad óite gile, cánti óite gile, añárar right añára faida óite gile, añára citizenship añára faida óite gile, añárare zodi añárare citizenship douk ya no douk, añára dileyó no tákiyum, no dileyó no tákiyum, añárar loi citizenship loi hono dóronor lena dena nai. Ehón añára itarare juab diyum. Kiyólla hoilé zodi añára ekká hoilé bazir, ekká hoilé bazir. Tasse yián honnán sóiyi, en hoiyar añára yián basir. Añára feel óilde illa, buzi faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum. Bangladecor kemot lak lak Rohingyar gura fuain ókkol fonnáttu mahárum ói zargói de híinor hóbor loi oinno hóbor ókkol asé Ar Vision dusara hissá.